Kapoko no munyaktari korwa se nyaktari aba sister ya Krista Marian. Bono nyaktari ya Krista Marian ngorwere muroberi oribo korikia bantu oswa sha. Ntori gwakania kwerikia. Sware linda lyonsi oratware na botogo konya. Uno mbabwate CT scan na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU. Jumatatu ndobwate kliniki kia bantu balibe lisangu ekoro kwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa bantu balibe bwato burwire bwa bongo. Juma ine ndobwate kliniki keriki abana gekoro ku pediatric clinic na clinic ya bangina gekoro ku gynecology clinic. Mbabwate nsema dialysis eyu yekerero ose the latest ensema ya laboratory. Jumatano ndobwate kliniki keriki ya surgery asibali bako barwa bado Jumatano yintobwate clinic ya bangina naba rwere bali pia babwata magana ya mauga babunekire babekire chichuma korokwa orthopedic clinic. Aramisi ntobwate medical outpatient korokwa MOPC eliya marwere mono mna sukari, pressure, malaria eyokoba Aramisi. Tibweba Krista Marian nebwate ambulance asaba konyibwa emergency usibwengo. Asaba rwere bali barwarite chinyiko ntobwate clinic kera ukigeo korwa kira omotienyo sita aso mwaka lakini bono twachirete tamo kira omotienyo gatatu onye yabanja no twakora gotokora match yende twakora omotienyo sita oyondo omotienyo tisa aso mwaka clinic chia maino ntobwate pake ward yabana bake bali banyorero lakini rene matuko abo taraika patarere ase omuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira. Getembe Television ekionga kiamamugusi. Right umwanchumre na manga berga kone kiwari tukeligali Jumanne tariki 24 mutinyu 11 omwaka wiga kurwase kaunti ya Kisii kaunti ya Nyamira wike kaunti ya Nairobi kinga kia bali kibaitoba mangana maya babikire kambi kurwa achinsemo ao ime na isko yorogonguro gusi ekionga chinsa inye asenchira yobo ikeranu kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia ye manyirilio ni ga kwa Wilson Makori. Ekionga chinsanya ni gotogo cha kamonengana yugichani ya nyakoba korekana ase omugoroborero kurwa asensemelie yiwodi ya Machoge basi bunge ya Machoge chache kaunti ya Kisii nigo morokigwa bwe miaka 14 anyakoba okulimira asiribwago asensemelia ya Kanyimbo abuase anyakoba gusiria obugoma bwa chinga kibali gwa kontimbo korengana amonegati ya minyibensemeyo nigo barenge abana abange korende chinga kibara oyo mwabo oberiga kulimira nabo gitachitikuirana nigo bamnyokana kumanya egati ya mnyikuru wa sensemeyo nigo nyakaba gikoirira serikali ye kaunti ya Kisii nyakaba gutuma egali asensemeyo gentukirira boigo nyakaba kone kinga babire bakurigia omwano yo kuika chinga ki to nyakaba takwande mbeo nigo turachi nyakaba tukubwatia nabo kone kinga omwano yina nyakaba gutoka kubatkana amonoko gwa asiribwagerio Mwemsebe wodi ya Sameta Mukwerero Muske Joseph Sonyondali nigikarana omugoroborero abwasabirga otamuna nigo omwano yo baringe gwa konti mbukorende niganya ko bwakira serikali kaunti ya Kisii ngambu yamono asogoika asobwango nenchiremo yokone kinga babere bakuligiria ensemeyo nigo boiga bange baba komochia ensemeyo yaberege kutigara ketuboire asegeka na nigo yaringe ntame egento boigo abana babuligwe kwane kingo kibale gwetanga korwa ase ogochie sambarabale amona mabwago ligwetanga korwa ase ogosombo gosokulimira nigo boigo ensemeyo ya Kanyimbo ebebekaine mbarabale amone ewodi ya Machoge basi na boigo ewodi ya Sameta Mukwero asayo gotebekana nigo omwano yo nyakobo kurwa asensemelia ya Sameta Mukwero na kunyakobo kwanda gwaka ontimbo asensemeyo yelibwago lya Kanyimbo Machoge basi kaunti ya Kisii.
na umwana yomo asibarenge wa kontimbu o nyare kobogo soa amachime okwamirense immediate kerna nyore report ye ina kere minister yeto ya administration immediate nere ora ya bantu disaster management ali baina asoko miyoka bwango baika site lakini unfortunately banyora asayo igara tambe mona maja igara tambe basi kurusho mwano yimi immediately nakera bali baratenerete abantu bajya inisi barabakwiya magenanga nakera muneno boguru kwa Peter Yu on the immediately organize ekera kitageje gote makulema kera maja iyo atiri bukego no motegerete nze mibindikiwa nekera kitageje korosyo mutaro amacha tiri mbogi yo asa umwana ujyana ariko bagutuko. Onchumura chinga kiagane twanikigwa kurwa senseme itokwira na asensemo y'uburimi nigo egati ya abarimi bekamirige cyae kurwa ase factory ya Kibirigo egotoka se county ya Nyamira nigo rikuria rero banyakaba gwesokia na kumunungania askeria bagendrete komochia oburai obobe bwe factory yo abange nigo babiri batemna nigo obukurumi nabo igo botumikyo obobe bwe chiabisi ase factory yo ya Kibirigo nigo babiri bokone kigwa gento kiabirige kwirira anamono ligesali kamerige cyae kwirira nanse ase factory Ligeria ya sekonda abantu bari bakora kumanti manager unity production nini at arrest ngwanja bale batokonya bale myabatogwe tamugondo tema motari bwechai ngwanja bale motokonya gusaba muwanja mutui ngwanja tukolinde kabiriga bayomo there are material projects we are being developed in the factory. The factory is extension now under 10. Why should there be extensions of the factory whereby farmers are not getting even a single thing? Ikaranza ni bane ya ino wakanire aro ibane ya ino ibane ya ino bali bamindo ikaranza soka tena bagende oyo no mu accountant gochakera mande itakutoka officially agotoka ka inka elder tokorutute agotoka nkabuoye forensic audit yekorwe ke como clear agende transfer ke como clear etamo create abu atukara akane chibesa kara egera bali mokoreki monyore chibesa chino Mwanchumura tutigarite ase county yo ya Nyamira tokwira na sensemo yo bochenu litkoli ya lero nigo mugavana we county ya Nyamira omuske momunyalibo nyakoba okura okwirikia abamenyi benseme yo asomurubuli o social health authority okwana chinga kiboigo nigo muske nyalibo abiriga goteba abamenyi benseme yo kwaneke uchibali gwesoka mnenchiremo yo kwirikia elikonyora obokoruru buyakorwa atinyegitari ao ase county yo Arabati oro ni gorwari gwana mulikito Polycarp Okara. Gukwana chinga kia chake bene umurubiri igabwo kwirikia ho muyihabu wenya osha. Gavana we county ya Igaha Amoski Mominyaribo nigo hagendere kwa bagakubolia bonanchi kurwase county ya Nyamira kwene kibunangweli kia bale ninchire ya moyo kuyorobelia egurube yo gwakanira anene obogwenya. Today I launch a 100-day registration drive. I urge Nyamira residents to visit
our health facilities across Nyamira to register for Taifa Care. Once you register, you will not be required to pay to access health services in our level 2 and 3 facilities. Naribo niga agendere kuba gakurira na goteba inse y'uburayi bwaye niga aratkunyara kuba gakwene kibuna maryogo natkunyara kuba gagotoka nyagitari ase abaire abantu gosemeria ngamba tkunyara kuba bakonyora ubugwenya mune serikali ya Nyamira amaryogo na bekire budget marakabere erinde muntu tande nyagitari omisi eryogo asinsemo yae omo DCC warogongoriga rwa Nyamira South Florence Obunga nigo agendere kuba gakubolia abachivu onyara kuba bakwene kibinamba tkunyara kuba bakubwatira na amona abanyagitari bali abebinyoroime elio kwenekya unakira enyumba nigo yalikirigwe nse yo murubulego munyabu bwenya. We would wish to encourage all our chiefs to work very closely with the community health promoters to do door-to-door campaign and registration so that at the end of the day we would wish to see Nyamira at the top. Ningana yegwo kuboko amo na Julius Ogato oyole umunyagitari omunene oyo otumwa ntenera ya serikali chinga kichugo cha kigwa kumurubule gavana ya county yiga ya Nyamira eye dispensary na health center waka na ngokoreti iko hivyo lakini kwa ngokoreti bweli ike igo wacha kubatevinga please tigatweli ike asinsemo yae omo MCA wechinsamo chiricha magombo muskiminda riech nigamoganiri omugavana we county ya Nyamira kwene kibunanko bakanale abanyagitari abebinyoroime engere yabo iyo babere batarakanwa sigeka gintu omugavana oyo alire irangamba tkunyara kwa bagwakanwa kunenchire yamo yo kwene kibuna omuruburiga no tkunyara kwa bagwekiranwa imeye county yiga ya Nyamira. Community health promoters our key people in the program ya health hawajalipwa stipend yao for about 8 months sahi. Tafadhali asibat mutara akanwa mechenyeta tomanyete tara akanwa efoje ya roisiwe chimeze chimoche mwakanwe ukiego jetaraika nonyina boni go bali abatachi kunyara ko babakwerikia barati kunyara ko babakonyora chinga gichinkongu engaki baraga negosirwa elio kwenyorera obugwenya onye twabona mara cheste naende muri kore chester tiato by warning muntu bwensi otabwatisha registration no torangire mu chango nto gocha ekiara tuwe manyeti eginko reporter gitasini kya wanjete kya Gatembe kurugige igai me county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara right imbu yamona sana umuriketo Polycarp okara no robot ruwa senchira yobo ikirano chinga kya ganda tukani kiwa kurwa se county ya Nyamira ni goto kwera na se county ya Kisii ritko liarero ni go mugavana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati nyakabo kumwarigania mu ambassador ya bwensi ya China gocha iga Kenya ase county iga ya Kisii okwana chinga kicho nigo muskarati ya Amerika otamna okobwatena nango chikole kwana kigwa iga TNC ya China nabo i county ya Kisii mnencheremo yo kinia e county iga. Today I'm happy that we have been joined with the ambassador to China to talk to us. We have deliberated on a number of issues on areas of investment and cooperation. Of course, you know that the embassy deals with the government to government, but they're courteous enough to come and partner with us as a county. Therefore, we have discussed on the issues of value addition on our banana, coffee, and even vegetable, as it were. Again, we have discussed about issues of to do with soapstone, which is used for production of ceramic, which is again used widely for construction. And actually, we sense the friendship and the business opportunity here in this great country. As the governor just shared with you, we discussed
on the sub-national exchange and cooperation, we explored the possibility of cooperation in the health sector, the agro-processing, particularly the famous, I'm so impressed by the banana products in this country. And the soapstones as very good material for artifacts and many other areas. China is committed to deepen its friendship and cooperation with Kenya. And we wish the supranational entities can play a bigger role in it. So that is the purpose of my visit. And we're looking forward. Wanchumuriato kwirana asensemeria ye bunge ya Bobasi asegeka kimia kebere kubwatkana amonu kubikwense mugichibesa gukoroisigwa kuboraro kwanya mache Wikaboniga ni kuboraro butaranya kwabo koroisigwa chinga kiamenyikurwa sensemeyo babire bakomomochia umujumbe Obobasi Moske Innocent Obiri asokotanya kwaba okubaikange elikwera asemero bulio egenderete konekinga oborarubo gochibore kwera mnenchiremo yokorobya obosombi wabo abange nigo babire batemna nige bunge ya Bobasi etaranyora magendero egento babire bagotebona nigo oboraibuaye Moske Innocent Obiri botaranya kwabo konekigwa asensemeyo mnatukumanyigwa nomurikito Abigail Yanchama ase entunde yende ensemo y'abamenyi ba Bobasi nigo besokia na kurwa ebiroro byabo igoro yoboraro bogotoka Nyamache obwo botanya koroisigwa sege kabono kolengana n'abamenyi abo nigo emibasokane menge yabeire kekokorekana ase oboraro bwo nabono nigo babolirie abarai anene mono omujumbe bwe bunge yo Moske Innocent Obiri kubakonya ase ngencho eyonero enchira abamenyi benseme yo bagotumeka gochanya gitari nabo igokorusia emebere ase nkendo Nyamacha tuwachandikire daracha enye gitari gere ngumbu waiga barwere batakeire koenda barwarigu emocheri gere ngumbu abantu batakeire kurusigu mocheri bono igenya gitari terinya Nyamacha teyo ekorwari abantu bari korwariwa asengencho ye daracha mocheri yarengo esie kirekende nkeyo gekorusigu ororo bantu bari konyara koborie mebere koru toire mebere asanga otokoira ntwanya koira mebobere ngumbu asenye gitari yeito bono igo tuwachandikira abantu banyamaje tuwachandikira babasi abagima bono ingaso wabo yomba ime baka bantu bakorera kuruonga ki ngaye abagokana kuruonga ki ngabero mwana oyita agenda ni taraja yangire etaraja kare kwanga omoisimi obwangire ko respond wairu chibesa ndio igwegende tubuno mwana ominda kwanira njenka nare ko na nyantira ndole family na ikire nanyore yakore miake bere tanya koera no ko kwate babesa yanya ko barukete didaraje na de nalo tubate mbobata chibesa oroche gambia nje go itonde tinge to kwano ndebobe tindogo sona ni bugambe bonde lakini setaraje priority muri kwegunu abana baminto mwachandikire bakana igo mondo yabate abane chinya sore mokonyu una moroche bamura baminto bechi bikinenya sore bakonyu nonya nabo nigo bakumirie ase chibesa chabigitwensemo chokorisia edaraje yo chachiete ekera abantu benseme yo bagendrete guchandika raje nje nanye bwati paka Nairobi ekaya 20 million na igure chiche njiri na kigiagera na ligyo mwana yo minto na mutengi ngo tumanya na kedaraje yere chibesa chiabigitwe daraje je irubasi chibobasi cha aliso bobiri morojo na bobora itote ketobasi bona nigo abantabo barenge no buroro bonene barwa amatukatano omubunge bwenseme yuwesokia nakobatebya naseki oburoro botanya koroisiwa osibabe bakorobekana kirari tuko abuda amatuka yata tutokorwa gose tokore amandamano kirari tuko paketera jayero sigwe tigai aichato tebi amatuka ya egutigacha akwane ngangi kero muchando Obiri ntomo bwati round yeyo mbarenga mona nje bagoteba Obiri agendeka nonya nabo oyo ulenge kurigyo burai asobochori bwaitete Augustine Nyandoro oyo manyire buna emamba nigo boigo aika na gukomeria obokoreri ase bunge yo ase bono abori abantu babo basi wochora abarai bakobaikange na kubakorera amagenderero enya kitari nene sana manyekanite kirasi mocheri abantu ngo kubara
ekero mubwate mechano na kimo gwetekerega twete bona toko basabaneke komo gochora abarai choro murayo wikesa abantu tari boyo umuntu wikera umuntu gwakesa imyonyore umuntu okumanya nkime chando kango ikiro ele siringi daraja yetarakoraki mbale ngaba kona ntoli nobira buno mweshimo ugechi ateba tigatoma ngama tukatano mune ndugo nayo wakona acha twere sinke chide darache oenta koraigo ntote torangire mukutano toenda boya totebi nkeke tare boyo na kubwetekana ne kampeni egenderete igoro yechisegi chegenka nyandoro ni gaboria abasacha gosika abarugi babo na komenya nomorembe na lero nengake ya gender based violence abaga karimo korona baswati ndero yachaka chisege cyenyenge mutige abantu bayiwana mumenye buya tari boyo abantu basikana nomorembe dento kiyamana. Abigail Nyanchama, Getembe TV. Yamano sana muriketo Abigail Nyanchama na robote ruwa senchera yobo ikirano. Mwanchubura tukwirana asensemelia ye bunge ya Kitutu Chachenote County ya Kisii. Ritko liarero nigo egatia minyikurwa ase ward ya Sensi egotoka se bunge yo. Barene kibako kera maega yokonyora obokonyi. Wokoene kinga ngo chibale ko gosobo wakonyi boko batukurwa chingoko na bogo chimashine chioko korera obotugi bwe chingoko na bogo amegire munenchiremo yokone kinga babiri bagukinia ebyombe byo na boni gobokonyo boiga bonya kubokurugwa amone kyombe gitarigie serikali gekurawa amono mwakili Joshua Makori Nyarenchi korwa asensi ya Canada asabange babiri bakokera egitambo kireke na kubolia abaraibande kwana kinyo chibale kwega mubwekano mwakili Joshua Makori Nyarenchi bogosira ebyombe na okonya chiamate kitari kwenyara roboti oro ni goro aliganigwa no muriketo Daniel Ontiri egati y'abamenyi ba Kitutu Chachenote Thimie County ya Kisii abagenderete ko bahase bikundi nigo bagenderete ko hokera obuya kurwa sababu watani au n'abasamaria bayam na gwekinia gwetera hasogoseri ubutaka mapema rero abanyakiomba baiga bamwamwebi abo bari gwetania emiemo ne 50 abanyakiombe bagotoka sensemo ya Sasuri ime ya Sombogo nigo baba abawangwiga konyora ikiba kogokira niye magiga yukubwatukiro bokonyi wechingoko chimashine chekerero chogokoro bolimi boigo na migirio igoro buna ba okoro botugi bwabo asichinchira chekerero boigo bokonyi bwabwatukwa nekiombe getari serikali ya Joshua Makori Nyarenchi babaretire chingoko ende banyare ko baba guchituga singinchu ne group tonyoretera amo ebwate efocus ya mambi babaretera chingoke chiri chibakonye buna bangila chibaine bollo banyore school fees chibaine bollo banyore ebitabo ne karamu ne chumbi elinde banyare bokonya abana babo ogende school ukwana chinga kecho nigo baigo basingirira kubolia bamenyi hasi chinsemo au na munasorongorega rwagusi koendera ko bamo elio bakonyeke kurwa sobuyo bwigam getambokero abanyakiomba baiga bagokera mucho imibyombe nali muranyore ko bamugokonywa sobwamo kubwa gokonywa as an individual ige ko bigasi lakini kimoramo unalisangyo nkobere raisi kubaikera plus chi program tinde tobwate bune cyo kwa abana chifukuru chi uniform abana baita baiseke ngo batore sanitary towels n'abantu bali batari kwenyara se society ngo nyara tore ko bagacha chinyumba na kubachi ndagira biyamana ba mitase nje mwata ko torora twago kire twegure buya ekiagara ne tutwanyorire byegwe bitubwata ko bako bano to ko ninya sai ngambu yamano yo wareta agendera ko bakonya agendera ko barenda andi mo agendera ko tokonya otokonya botambe ekiagara ntole meire binte binge chiguru bunchiroro le chinde andi muraje manyore matokonya nya sa musisenie inwa basisenie mogende ko buna mureigo bitu zoroje bieka utoikira bantanga batakana na batenengu bono ne tu anchiro kurchi bando ekiombe kiga ya Joshua Makori Nyarenchi nigo kiagendere ko bahasomo stali obosyo asogosira chiamate au nebikundi au kurwa sorogongo rwagusi abakorekana bari nekirenga kyogosuka bosyo egetambokiro kiagendere ko kiabantu abange nkurubudire gataseni kiagetembe kurega Kitutu Chachenote ase county ya Kisii literane ngoruko Daniel
Ontiri. Right imbe manasano mulikito Daniel Ontiri na roboti ruwa senchira yobo ikiranu. Tokwirana asensemelia ye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Igigati ya mnyikurwa asekenyuro kia matieko yegotoka se ward ya Bugusero. Bunge yo banyakaba gwesokia na kumurungana kubatkana amunu gutekirani gwa kwa magendro asensemeyo. Chinga kibabiro akamuboria amo MC ward ya Bugusero Muske Vincent Abuga. Nyakobogo so kimninchira yamo yuko barosire igitacho kiabirige kubachanda asegeka egitambe egati ya amagania bo ari babiri ba kumuboria nyakobo kirane na kubaterana mone serikali ya county ya Kisii irigo kinya ward yo ya Bugusero. Abamenyi kurwa ase ensemo ya matieko yigotogekana ase ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ritukorerero ni gobomerana na kwebanga enjira bawoche kweroseria egitacho kiamache ekyukyabere asegeka egitambe kere ekebe mono Sarangerecho igombwa tubururu noko gechigwo konene kerabangi nabanene tugucheroche nabana baito amache twanyora asare gitagundete kobwa mane serikali egachi karime para ekabikari karabatiri gochoka gochiroche ngadimu amacha magundo tware koboriga serikali yaito omwesimiwa ayento korochas abuga orochoro gwato ngaine tekene rwakura sengencho yao ekerego ikeraba na incho to borokia otoko kioko woche ase barai maiga yogotema kubarigia ase chinchira ao ase bataranya rabokonyi no nyangake letu twamenyo kireme chigo kuria oturia bangina bache rocha bona biranya iranya ko butamu twanga inu ba korega ase barai atu gochora mbago chibache rocha batokonye ba kiruchukura bagende urusana imi tokunywa mari baisika mitaro yonsiga no rocha bono kitokore matie kesa burokese nigaki twarira maana twachande kire miaka ni miaka nganyanga itogocha abangina bakono gocha ni chindoje bande batongena ngocha otorosiri bale gobe tiari chiko ryo cha kweroseria amachayo ase bagucha korwa chibesa iriyo korigia omuntu rache kunyara kubaroseria egitacho ekyo chibesa nakitogendete kobekana mwega tukusangereria na murai ondora tukwire mabebe ekiabano tukigenda kurigio murai abarai twabarigiri batotebiri ngankorosi bare bangire korosi bono murai ondora tukwire mabebe kara chiche atotosege ntasingicha machaya abo to gwaka ngambi ya mono amachaya kisukuru chonsi chietana ine gama tieko no Kingo reporter getembe kurwa sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ninche Nyakonde Gabriela Mwana sana mulikito Nyakundi Gabriel na roboti ruwa senchira yobo ikirano. Tokwirana asense mwende umurai wensi ya Kenya Muske Dr. William Samoei Ruto niganya kobo ikirana asense mili county ya Kisumu. Mnenchira yamo yokwane kinga obeiriga okole taro ya magendro asense miyo. Okwana chinga ki aumirana amonegati ya abamenyikuru asense mili ya Kondele. Nigaga nitukuboria aba Kenya kugendera kwirikia asomurubuli o Social Health Authority na bogo kwanira igoro yobu agachibe kinyomba chili igoriria inse kwane kinga basango kibali kwenyorera emirimo Muskeru toboigo niganya kubo kwanira igoro yobu amatobu ya amo no morai bwekiama kia ODM Muskeraira Amoro Odinga roboti uru nigoro ariganigwa muliketo Harun Ototo Magega yogikirana asegi karekamo imeyo mocho Kisumu murai wense Muske Dr. William Samoei Ruto nigairali bagane chingaki okwana na bananchi koro chinseme chie Kondere imeye county yo. Mimi nataka niwaulize nikiongea na nyinyi hapa saa hizi murai yoyu wense nigairali bagalia bene na okwana anene mono igoro yo murobeli umoyabo bochenu umanyikante buna sha ase aboli abakenya kogenda kwelikia sobonge na komenta buna nigo umurobeli yo ora enakalia abakenya ama yamange kila Mkenya apate bima ya afya, aende hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, ni ungwana kwamba Mkenya mwingine anaweza kwenda hospitali akaambiwa aenda nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kulipa? Sio ni dhulma? Under the new Universal Healthcare Program, every citizen of Kenya
will access healthcare. Asensemende omoskeruto nigabolia abarai bonsi kogendere korelia obomo buna enjire ya moyo kubeka ensi amo na boigo kweneke buna balia bagwaka enchiri obogesa kuna kobagana ba Kenya tebwati baga ase serikali yaye. Ni jukumu letu kama viongozi, mimi nikiongoza, kuunganisha Wakenya wote. Hakuna jamii itawachwa nyuma tena. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Chingagie jecho nigo omoskeruto anekeria ba Kenya kubwa monobe county ya Kisumu unanigo chinyumba cheligo lirike gose affordable houses chiri bwibere ne chiminye chigendete kwagachwa ase chinsemecho. Tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu county hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Boigo nigo omoskeruto anekia okugenderera kubwatirana amono muraiwe kia magia ODM omoskerera Amolo Odinga asanekia kugenderera kumosira ase eganga yaye yokoligia ekerogo gyokoba munyakerogo wikiumbe kyo mu Africa gose Africa Union Commission ase obochori boli boroberi gochikokoreka omutinyo kabere omwaka gocha. Nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana Agwambo tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Aaron Otuto, Nyaingiri, Getembe TV. Right, imbi amanasano murikitu Aaron Otuto noroboti rwa senchira yobo kirano. Abunongo kiramo bwe kionga chinsa inya chobot kubarero litukeli gali Jumanne. Asabari kibaito bamangana mayakurwa ase county ya Kisii. County ya Nyamira wiki county ya Nairobi nkobakira ngambi muno na ibo gutugwakira ngambi muno soko chora kuligiriria ekionga chinsanya nkoro kwa Kevin Nkoba kurwa sensemelia ye manyirerio ni igakuru kwa Wilson Makori. Getembe Television ekionga kiamamugusi. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuye kigima asamarieta ngoro kwa diuka poko no munyagitari korwa se nyagitari ya basista ya Christa Marian bono enyagitari ya Christa Marian ngorwere muroberi oribo korikia bantu oswa sha ntori gwakania kwerikia sware linda lyonsi oratware na botogo konya buno mbabwate CT scan na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependency unit HDU. Jumatatu ndobwate kliniki kia bantu balibe lisangu ekoro kwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa bantu balibe bwato burwire bwo bongo. Juma ine ndobwate ekliniki keriki abana gekoro ku pediatric clinic na clinic kia bangina gekoro ku gynecology clinic. Babwate ensema dialysis eyo yekerero ose the latest ensema turi Jumatano